Shalom, jemaat Lengos semuanya. Sekali lagi shalom. Apa kabar hari ini? Apa kabar hari ini? Bisa dilewati bersama Tuhan. Setiap hari, apapun musim hidup kita, kalau Tuhan beserta kita, kehidupan kita akan semakin baik. Amin. Baik bagi Tuhan kita dulu. Jadi sebelum kita memulai ibadah kita, mari kita satukan hati kita mau berdoa. Terima kasih Tuhan untuk kasih setiamu dan anugerah-Mu dalam kehidupan kami. Terima kasih untuk penyertaan-Mu Tuhan di sepanjang minggu ini Tuhan. Kami ucap syukur akan segala kebaikan-Mu ya Tuhan. Hari-hari ini Tuhan kami mau datang kepada Engkau, kami mau memuji, kami mau menyembah nama-Mu ya Tuhan. Biarlah nama-Mu semakin dipermuliakan Tuhan melalui pujian dan penyembahan kami Tuhan. Ampuni segala dosa, kesalahan, pelanggaran kami Tuhan. Layakkan kami Tuhan. Biarlah kami berkenan selalu di hati-Mu ya Tuhan. Kami percaya Tuhan, kami semua anak-anak-Mu Tuhan ada di hati-Mu Tuhan. Terima kasih Tuhan berkati ibadah kami dari awal sampai juga pada akhir ya Tuhan. Dan dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus yang siap memulai ibadah bersama kita katakan amin. Engkau Tuhan yang setia, Engkau Tuhan yang tidak pernah meninggalkan kami Tuhan. Kami ucap syukur dan kebaikan-Mu ya Tuhan. Yesus, Kau telah memulai segala yang baik dalamku. Engkau menjadikanku sepadamu dan berharga di matamu. Yesus, Kau telah memulai karya yang mulia dalamku. Kau berikan hidupmu sebagai ganti dosaku, karena kasih-Mu padaku. Dengan segala hati kita nyatakan, Allah yang setia, yang tak pernah meninggalkan. Perbuatan tangan-Mu selalu menyembah-Mu. Allah yang mulia, sempurnakan setiap hidupmu. Agar indah hidupmu. Terima
Segenap hati kami nyatakan pujian. Aku memujimu, Allah yang setia, yang tak pernah meninggalkan. Perbuatan tanganmu selalu menyembahmu, Allah yang mulia, sempurnakan segala hidupku. Ada indah bagimu. Aku memujimu, Allah yang setia, yang tak pernah meninggalkan. Perbuatan tanganmu selalu menyembahmu, Allah yang mulia, sempurnakan segala hidupku. Ada indah bagimu. Aku memujimu, Allah yang setia, yang tak pernah meninggalkan. Perbuatan tanganmu selalu menyembahmu, Allah yang mulia, sempurnakan segala hidupku. Ada indah aku memujimu, Allah yang setia, yang tak pernah meninggalkan. Perbuatan tanganmu selalu menyembahmu, Allah yang mulia, sempurnakan segala hidupku. Ada indah bagimu. Ada indah bagimu. Ada indah bagimu. Bagimu yang dari Tuhan, suara-suara kemenangan, haleluya. Kau ditinggikan di atas pujian dan persembahan kami Tuhan. Kami mau bersorak meninggikan Engkau Tuhan. Biarlah setiap hati, setiap lidah, setiap lutut yang akan berturut mendengar kebesaran nama-Mu Tuhan. Dan kami siap bersorak meninggikan Engkau Tuhan. Di dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus yang siap memuji Tuhan bersama kita, katakan amin. Haleluya. Siapa yang bersuka cita pagi hari boleh ramaikan tangan. Siap kita berikan yang terbaik bagi Tuhan. Amin. Mari kita berikan yang terbaik bagi Tuhan. Sudah kasih Allah tidak pernah bersesuai dan selalu berlaku setiap kali. Mari sama-sama kita nyatakan kasih Allah tak bersuara.
Sungguh besar kasih pengampunan Tuhan yang tak pernah terkira dalam kehidupanku. Tidak mampu kami membalas kasih selain dapat di hadirat-Mu menyembah-Mu Tuhan. Haleluya Yesus. Kau ingat
Dia tidak melihat dosa yang telah kita perbuat dahulu. Dia mau kita diubah, kita menjadi pribadi yang baru, agar kita dipulihkan menjadi serupa dengan gambaran. Mari hidup kita memuliakan Dia lebih lagi, sebab kita serupa dengan gambaran. Kita berharga di mata-Nya. Walaupun dunia melihat kita hidup, dunia melihat kita rendah, tapi kita mulia di hati-Nya Tuhan. Mari dengan segenap hati kita nyatakan sekali betapa besar kasih. Haleluya.
灵来来充满来充满我的心，下面来充满每一天啊，充满这生命，充满这家人，充满咱每一天，充满我的灵，下我能感谢，下我能爱。下你我能感谢，哦，下你我能感谢。今这时间，你来充满咱当中边咱的家庭，充满咱一个每一个故事，充满每一个故事。哦，圣灵我能爱，哦，圣灵我能爱。你该领导你個就自由，你該領導你個就自由。第二個給你們講，等這敬拜團隊，我哋有那個好大，有那個超級多關係，我哋選擇一起做關。来回应上帝，看到清楚咱的心，来领你，但是不了，咱不要影响圣灵的充满。我知你站在这里，
主啊，你大大来祝福充满这个每一个弟兄姊妹，每一个领袖，每一个组长，你来充满安那牧师。主啊，等我能有这圣灵充满开始，我能有这平安。主啊，我能有圣灵充满开始，我能有伊的喜乐。等我能有圣灵充满开始，咱的心不但有平安，咱一切的惊吓，咱拢从圣灵个人捡着，因为圣灵你哪？你该圣灵就离个就有自由。今日你看我人有多这弟兄来自由来敬拜了，是因为来圣灵个人同在。你看我人有自由来开声来嗷唠了，来听你个话语，就是你个圣灵个人同在。主我能感谢你，我能将今日每早来主会，在一次高度的来手来，求主你家己以下的时间。来锻炼我能来主会，现在们请坐。现在们平安。Shalom semuanya. Xin欢迎今日bisa来到这个大家分享上帝的话语。Perbilandia sangat sukacita ya. Hari ini bisa datang ke Tanjung Pinang untuk membagikan sebagian firman Tuhan. 我代表新加坡的天台教会向大家问安。Dia mewakili gereja Rehos Singapura menanyakan kabarnya kita. Ada musuh malu to nohan berjoy to orang panggilan. Kemarin ada satu pastor lagi, mungkin 2 bulan yang lalu telah membawa sekelompok pelayanan yang dari Singapura mengunjungi kita. Soalnya dapat saya dari kau nak anjung pinang kau si dia kaya senang mahi lagi. Mereka merasa melayani Tanjung Pinang ini adalah pelayanan yang sangat sukacita. Ini baru si to Tanjung Pinang kau tengah si to Singapura kau nang to julai pun si sekarang amen. Amin. Biarpun kita di Tanjung Pinang apa di Singapura, di dalam Tuhan kita adalah bersaudara. Amin. So saya kata ni si nang KPN nang apa kau so nang si sekarang boleh. Bisa kita ngomong sama sebelahan bilang kita bersaudara di dalam Tuhan. Amin. So nang jangan Jessica kau baik tu cuba nang lagi kita. Ya kita berdoa. Di Santi. Bapak yang Kamsahamnida. Terima kasih Bahwa kunci ucap kiwe. telah memberikan kesempatan di hari ini. Lekau Tanjung Pinang katik lai punya dekat baik. Bisa datang ke Tanjung Pinang, gereja Tanjung Pinang untuk pembagian sebagian firman. Macam ia sikan. Serahkan waktu seterusnya Humpiak cublai. untuk memberitakan Dia kuat. engkau yang membimbing, Dia tangcai. engkau yang beserta. Kita nasi hongcu yang sesuainya. Berdoa di dalam nama Tuhan Yesus. Nang tai tena. Amin. Kita semuanya mengatakan amin. Amin. So yang saya begini lai kau cakap kan nang humpiak ai. Saya si. Nang saya 最多的后果就是事后助。 Firman Tuhan yang mau dibagikan hari ini adalah berkat terbesar dalam hidup adalah melayani Tuhan. 所以到这个有事奉主的人讲，阿门， Amin. 阿门。 Amin. 咱为使事奉主是咱的福气， Kita bisa melayani Tuhan itu adalah berkatnya kita. 而家会得福气嘅祈求。 Siapa yang mau mendapatkan berkat, angkat tangan. 最大咱事奉主是福气呢， Kenapa kita bilang kita melayani Tuhan adalah berkat? 因为咱的生命是主开嘅， Karena hidup kita adalah pemberian Tuhan. 咱今日会使做到这个， Hari ini kita bisa duduk di sini. 是主嘅恩典。 Ini semuanya karena anugerahnya Tuhan. 今日会使来到家庭， Hari ini kita bisa datang ke gereja, 唔是咱有多厉害，
bukannya seberapa hebatnya kita, 是因为主耶稣 itu karena semuanya Tuhan Yesus 为咱钉死在十字架， demi dosa kita dia mati di atas kayu salib. 所以咱侍奉主 Jadi kita melayani Tuhan 是应该的， itu memang sudah seharusnya, 因为主所以爱咱， karena Tuhan lebih mencintai kita. 所以咱爱主，阿门。 Jadi kita harus mencintai Tuhan. 所以咱来听一段引言哦。 Kita membaca sebagian firman Tuhan. 所以各位弟兄姊妹， Jadi saudara-saudara, 咱每一个基督徒嘅生命就是侍奉主。 jadi setiap kita orang percaya kita harus melayani Tuhan. 咱侍奉主吼，无限于做家庭， Kita melayani Tuhan bukan cuma di dalam gereja, 是到咱生命吼，每一日咱都侍奉主。 ya, tetapi di dalam kehidupan sehari-hari. 所以侍奉主哦，不单单是咱嘅牧师啦、阿那啦，还是我啦，还是咱嘅领袖。 Melayani Tuhan itu bukan cuma untuk gembala, apa pendeta atau pekerja-pekerja di gereja. 侍奉上帝、侍奉主是每一个基督徒。 Melayani Allah, melayani Tuhan adalah untuk setiap orang percaya. 咱一生一世都要爱侍奉伊， Seumur hidup kita harus melayani Dia. 侍奉到咱去见主嘅面。 Kita melayani Dia sampai suatu hari kita pergi ke surga bertemu dengan Dia. 當咱去見主嘅面嘅時， Di saat kita bertemu dengan muka, 主就講：我嘅囝，你得到獎賞了。 ya, Dia akan berkata, anakku, engkau telah menerima upahnya. 因為咱每一個咱侍奉主是靠主嘅恩典。 Karena kita melayani Tuhan itu adalah mengandalkan kekuatan Tuhan. 咱所有嘅一切， Kita apa yang ada pada kita semua? 唔是因為咱足厲害， Bukannya sehebat apa kita, 唔是咱足會曉， bukannya sepandai apa kita ini. 是因為主困難。 Itu semuanya adalah pemberian Tuhan. 你人應該但以往你人學嚟家庭，可能有真濟物件你人會曉。 Mungkin sebelum kita bergabung dalam gereja masih banyak 但是你 masalah yang kita nggak 但是 tahu. 你到高等嘅時， Tetapi di saat kita bergabung di dalam gereja, 咱慢慢學， kita pelan-pelan belajar 到會曉學到曉。 dari nggak tahu atau nggak pandai sampai ke bisa. 我特別嚟到tanjung Pinang， Setiap kali pastor datang ke Tanjung Pinang, 我看到咱嘅敬拜團隊， dia melihat grup pelayanan Arta kita. 我嘅心目真正喜樂，真係歡喜。 Di dalam hati pastor merasakan sukacita. 哇！因為咱嘅團隊哦，因為主持哦，主帶領哦，主好。 Karena di dalam grup pelayanan kata ini makin melayani makin semangat. 我睇到咱個後尾哦，放電腦嘅阿婆啦，還是啲嘅電影咯吼。 Dia juga melihat bahwa yang menjalankan layar ini Apo atau saudara kita yang mana satu pun. 那是無伊人吼，將這個詩歌嘅吼合到電腦， Kalau nggak ada yang handle ini, 咱就無變超過咗。 kita mungkin yang nggak hafal ya nggak bisa memuji. 我睇到特別電影真係真早就來。 Ya juga pastor juga melihat ada sebagian di antara kita yang sangat pagi sudah datang. 到去考派這當中， Di luar untuk melayani, menerima tamu, 歡迎人 mempersilahkan orang, 嚟講義。 juga menyusun kursi. 這種東西，因為咱做主嚟講是一個咧做不做主嘅工，阿門。 Amin. Itu semuanya karena kita di dalam Tuhan adalah bersaudara untuk pekerjaan Tuhan. 所以今日咱嚟看， Jadi hari ini kita melihat 都係 number one。 nomor 1, 咱侍奉主吼，咱就要有這恩慈嘅相待，彼此原諒、彼此饒恕，這就是上大嘅福報。 1, saling memperlakukan dengan baik dan saling memaafkan dalam pelayanan. Ini adalah berkat terbesar. 無論咱到家庭， Bukan cuma di dalam gereja 無論咱到靠做工， atau kita
bekerja di luar. tenang buku kan. Orang China ada satu pepatah, Unang di juku muntoi. di mana ada manusia di situ ada masalah. Tangi bom, Setuju nggak? 同意吗？有人的地方就有问题，tangi bom, tangi bom. Jadi kita setuju ya, di mana ada manusia maka di situ ada masalah. 所以他跟masih nang di dia bom. Jadi dalam gereja itu juga ada manusia. 所以祷告跟那买台湾人是十全十美，存在木耶。 Jadi kita jangan melihat dia lebih sempurna atau dia lebih sempurna. 我人mau放错的事哎， Jadi semua orang itu pasti ada melakukan kesalahan. 所以咱得彼此理解、恩慈、彼此饶恕、彼此接纳。 Jadi kita harus saling menerima, saling memaafkan. 那我问你，你到一个家庭吼，你袂欢喜，你为着淡薄物件就走去别个家庭。 Atau misalnya kita merasa saya nggak cocok di gereja ini, saya langsung pindah ke gereja lain. 啊，你去别个家庭，嗰是面對啦，嗰是有人嘅面對，你咪搞嗱，你定係愛走別個家庭。 Ya, kita ganti gereja, ketemu orang, pasti ada masalah lagi. Tak mungkin kita ganti lagi gereja. 所以家庭是上帝撥人嘅來， Jadi gereja itu adalah rumah yang Allah berikan. 伊是咱嘅天餅， Dia adalah Allah Bapa. 咱馬路嘅天餅嘅， Kita cuma ada satu Allah Bapa aja. 就真正。咱每一個咱有一個爸爸， Seperti kita satu orang cuma ada satu bapak ibu yang melahirkan 其 kita. 實你嘅嚟爸爸，還是你嚟嘅弟兄姊妹，淡薄無歡喜，你無可能㗎，我咪嚟了。 Kita di rumah nggak mungkin kalau kita nggak senang sama bapak ibu kita atau saudara-saudara kita bilang saya nggak mau pulang lagi. 我係阿奶嚟了， Saya mau pindah ke rumah gembala kita 我係阿婆嘅嚟了， atau mau pindah ke rumah saya. 你係安尼做會， Kita nggak mungkin melakukan itu. 咱袂使是無， Kita tak mungkin melakukannya 因為伊是咱爸爸， karena dia adalah orang tua kita. 咱係親嘅兄弟姊妹。 Dia adalah saudara sekandung kita. 所以做你咱到來會使安尼，咱到家庭袂使安尼。 Kenapa kita di rumah harus begini? Jadi sampai ke gereja kenapa kita nggak bisa begitu? 所以咱嚟睇到馬太福音，耶穌做乜嘅咱睇？ Jadi kita baca firman Tuhan Matius pasal 6 ayat 14 dan 15. 耶穌到馬太福音第6章第14到第15節嘅咱睇。伊講，咱吼每一個人要愛饒恕別人嘅過犯，你能夠天父也必饒恕你能嘅過犯。 你能不饒恕人嘅過犯，你能係天父也必會饒恕你嘅過犯。意思就是咱嘅原諒，咱做啥來是咱嘅原諒。你無原諒咱嘅天父嘛無原諒你。Ayat 14, karena jikalau kamu mengampuni kesalahan orang, Bapamu yang di surga akan mengampuni kamu. 15. Tetapi jikalau kamu tidak mengampuni orang, Bapamu juga tidak akan mengampuni kesalahanmu. Maksudnya di saat rekan kita, kawan kita melakukan kesalahan, kita harus mengampuni dia. Karena kalau kita tidak mengampuni dia, maka Allah Bapa kita juga tidak mengampuni kita. Itu maksud dia. 咱來睇嘅出經本到以弗所書第4章第30到32節。 Kita lihat lagi firman Tuhan Efesus pasal keempat ayat 30 sampai 32. 這個但咱咪叫聖潔聖靈，但是你能還是少了伊嘅印記，等候伊特殊嘅日子來到，一切嘅苦毒，一切嘅惱恨、憤怒、惱鬧、毀謗，一切嘅惡毒，當咱嘅當中攏要愛得着。 並且以這個恩慈相待，有出憐憫的心，彼此原諒，彼此饒恕，如是今日上帝和基督來講饒恕人啊。 Ayat 30, dan janganlah kamu mendukakan Roh Kudus Allah yang telah memateraikan kamu menjelang hari penyelamatan.
Segala kepahitan, kegeraman, kemarahan, pertikaian, dan fitnah hendaklah dibuang dari antara kamu. Demikian pula segala kejahatan. Tetapi hendaklah kamu ramah seorang terhadap yang lain, penuh kasih mesra dan saling mengampuni, sebagaimana Allah di dalam Kristus telah mengampunikan kamu. Amin. Amen。所以底下真啊，那个彼此呢是无原谅、无饶恕，圣灵嘛会答应的。 Jadi saudara-saudara, kalau kita nggak saling mengampuni, itu bisa mendukakan Roh Kudus. 所以头先咱笑好着歌圣灵来充满我。 Jadi tadi ada satu pujian yang terakhir ini 那有谁 adalah 可 Roh Kudus penuhi aku. 那有谁可圣灵来到咱的心， Jadi kita harus mengundang Roh Kudus itu masuk ke dalam hati kita. 也叫咱一切来为欢喜，咱该恼怒，咱该愤恨，咱该嫉妒。 Jadi untuk membuang iri, kemarahan, pertikaian, 对这个对家己甲别人伤害你的心。 di saat waktu kita merasakan orang lain itu menyakiti kita, 有时咱爱原谅一个人真正艰苦。 kemungkinan ada kita merasakan mau memaafkan orang lain itu sangat sulit. 尤其是跟你真正好的人， Apalagi orang yang terdekat yang melukai kita, 跟你最亲的人， apalagi orang yang paling dekat dalam saudara, 跟你上好的朋友， sahabat yang paling dekat. 当伊伤害的时， Di saat dia melukai kita, 饶恕真正艰苦。 memaafi itu sangat susah. Tapi 饶恕嘛不讲两个字呢， Tapi maaf itu dalam bahasa Cina cuma 2 kata. 做人的艰苦， Kenapa begitu susah? 所以耶稣讲咱就要饶恕。 Jadi Tuhan Yesus berkata kepada kita, kita harus mengampuni. OK， 可能你讲 OK 啦，我饶恕伊了啦。 Ya mungkin dalam pikiran kita, oh saya sudah mengampuni dia. Tapi 叫袂一摆啊， Tapi kali ini yang terakhir ya, 伊袂使再得罪我啊， dia nggak boleh menyakiti saya lagi, 伊袂使再伤害我啊， dia nggak boleh melukai saya lagi, 因为我无变容了啦， saya nggak sabar lagi. 我变容易一死啊， Saya cuma bisa sabar dia terhadap satu kali ini aja. 无变容易一死咱啊， Saya nggak bisa seterusnya. 咱来推介一段经文， Kita lihat sebagian firman lagi. 咱来推马太福音准备俾咱看。 Kita melihat dalam Matius gimana firman Tuhan mengatakan kepada kita. 馬太福音第18章21到22節。 Pasal 18 ayat 21 sampai 22. 佢即使未得行到面頭前對耶穌講：主啊主啊，我嘅弟兄伊得罪我咧，我應該來饒恕伊，來原諒伊幾擺呢？到7擺會使袂？耶穌講：我對你講，唔是7擺，是愛原諒伊到幾擺？70屆7擺。 Kemudian datanglah Petrus dan berkata kepada Yesus, Tuhan, sampai berapa kali aku harus mengampuni saudaraku jika ia berbuat dosa terhadap aku? Sampai 7 kali kah? Sampai 7 kali? Jawab Yesus berkata kepadanya, bukan, aku berkata kepadamu, bukan sampai 7 kali, melainkan sampai 70 kali 7 kali. 所以是無因為安尼靠呢度廿一百。 一本土，你看耶穌大嘛，原諒伊70屆7擺就是490擺，所以神還得咗1擺，2擺3擺490擺，我唔使原諒伊。 Jadi bukannya kita mengambil satu pena dan kertas kita catat, karena ini firman Tuhan yang mengatakan 70 kali 7 jadi 490 kali, maka kita hitung sampai 490 kali, maka kita bilang saya sudah nggak bisa mengampuninya. 耶穌嘅意思唔是安尼， Arti dari Tuhan Yesus bukan begini. 耶穌是愛教咱原諒一個人是沒有數次的，就是無大我升到伊幾擺咧。 Jadi firman Tuhan ini mengajarkan kepada kita mengampuni seseorang itu nggak ada batasnya. 所以弟兄姊妹， Jadi saudara-saudara, 你若是愛得着，咱來主該原諒該饒恕。
Kalau kita mau mendapatkan pengampunan dari Tuhan kita, 饶恕唔是一個得輸格就饒恕，無輸格就無饒恕。 pengampunan bukannya kita merasa senang kita ngampuni, kalau tidak senang ya enggak ngampuni, bukan begitu. 饒恕是上帝咱嘅天父給咱每一個聖意嘅子女係命令。 Pengampunan ini adalah perintah dari Allah kepada anak-anaknya. 所以咱做呢無必去饒恕人呢？ Jadi kenapa kita nggak bisa mengampuni yang lain? 耶穌釘到十字架， Tuhan Yesus mati di kayu salib, 伊個聽， dia punya sakit. 比咱可能打一句話會聽會。 Apakah bisa dibandingkan dengan di saat orang lain menyinggung kita? 所以你若是想着，哇，耶穌釘死到十字架，伊個支釘釘落嘅些嘢，你就會忘人人。 Jadi kalau kita membayangkan gimana rasa sakit di saat Tuhan Yesus mati di kayu salib, di saat paku itu terpaku. 所以 Kalau kita bisa membandingkan itu, maka kita bisa mengampuni orang lain. 所以當咱到侍奉嘅時，咱有間饒恕，有間彼此嘅接納，都是福氣了。阿門。 Jadi di dalam pelayanan kalau kita bisa saling mengampuni, ini adalah berkat yang terbesar. 對一點， Poin yang kedua, 咱到侍奉嘅時，咱就要同心合意。信望福音就是咱就要興旺福音，這就是上大嘅福氣。 poin kedua, bekerja sama dalam pelayanan untuk memajukan Injil adalah berkat terbesar. 那這福音吼，唔是馬路帕斯安娜啦、帕斯彼得啦，而是咱嘅領袖去做呢。 Jadi Injil ini bukan khusus untuk pendeta, apa gembala, atau pelayan-pelayan Tuhan, bukan. 福音就是咱每一基督徒嘅責任。 Jadi Injil ini adalah kewajiban setiap orang percaya atau setiap orang Kristen. 是咱每一個得救嘅咱嘅責任。 Adalah tanggung jawab setiap orang yang diselamatkan. 嗱，我問你哋大家吼，聖主好無？ Ada satu pertanyaan. Saya Percaya masuk pagi, boy. Suka cita enggak? 所以咱開始嘅將這個聖耶穌嘅愛去給別人睇。 Jadi kita harus membagikan sukacita kita kepada orang lain. 咱今日我問你哋，有人無吸喙來無？有無？咱每個人今日都有喙嘛？ Jadi pastor tanya kepada kita semuanya, apakah di antara kita ada yang tinggalkan mulut kita di rumah? Semua orang pasti ada bawa mulutnya ke sini. 所以不是咱睇着外口吼去靠，攞賣物件真好嘅事，話咱就去介紹咱啲咱嘅喙嘅人睇。 Jadi mungkin di dalam kehidupan kita merasa satu produk yang sangat bagus, kita pasti mempromosikan produk ini kepada orang lain lewat apa? Lewat pakai mulut kita. 哇！咱有病嘅人講，哇！這物件真好啊，你買買去賣啊！哇！這物件賣一解送一解啊，你買買去賣啊！ Pasti kita promosikan, wah kualitas produk ini sangat bagus, beli satu gratis satu. 做你上帝嘅愛安尼好，咱無變去給人打。 Kenapa kasihnya Allah begitunya bagus, begitu sempurna? Kita nggak bisa membagikan kepada orang lain. 所以今日咱來聽， Hari ini kita lihat 咱來睇腓立比教會吼，腓立比教跟 dalam Filipi pasal 1 ayat 3 sampai ke ayat 6. 伊人做呢，這教跟吼有得興旺福音， Di mana mereka bisa menginjil. 到這腓立比書對1章對3到第6節。 Filipi 1 ayat ketiga sampai ke ayat 6. 保羅安尼放大伊答，我每逢思想想念你人嘅事，我就為你人感謝上帝。每逢我為你人正難來祈禱嘅事，我不是個歡歡喜喜來祈禱，因為從頭一節開始到今日，你人嘅心是凡事合意幸福福音嘅。我相信到你人嘅心內所做嘅工。 是創造第一個工，已經得到耶穌基督嘅一節嘅工。 Dalam Filipi Paulus berkata begini,
Aku mengucap syukur kepada Allahku setiap kali aku mengingat kamu. Dan setiap kali aku berdoa untuk kamu semua, aku selalu berdoa dengan sukacita. Aku mengucap syukur kepada Allahku karena persekutuanmu dalam berita Injil, mulai dari hari ini, hari pertama sampai sekarang ini. Akan hal ini aku yakin sepenuhnya, yaitu Ia yang memulai pekerjaan yang baik di antara kamu akan meneruskannya sampai pada akhirnya pada hari Kristus Yesus. Amin. 咱来看第91节保罗怎么讲？保罗讲，我所为的人祈祷解，就是叫你人的心，到各样嘅物件来看，爱如来主尊，看你人有变分别是非，做信息无规范的人得到耶稣基督嘅日子，靠耶稣基督满有真理嘅果子，叫荣耀称赞拢归给神。 Di ayat 9 Paulus berkata begini, dan inilah doaku, semoga kasihmu makin melimpah dalam pengetahuan yang benar dan dalam segala macam pengertian, sehingga kamu dapat memilih apa yang baik, supaya kamu suci dan tak bercacat menjelang hari Kristus, penuh dengan buah kebenaran dan dikerjakan oleh Yesus Kristus untuk memuliakan dan memuji Allah. 所以各位弟兄姊妹，到这保罗去腓立比教会嘅神嚟講，這書信嚟講。 Jadi saudara-saudara, dalam surat Filipi, surat Paulus kepada jemaat Filipi ini, 咱會使看到腓立比教會嘅弟兄姊妹，到福音嚟講有同心合意。 kita bisa melihat jemaat Filipi ini di dalam penginjilan kebenaran ini mereka bersatu hati. 這個同心合意嘅家庭就有福氣，係咪？ Jadi satu gereja yang mempunyai sehati dalam penginjilan itu baru ada berkat. 所以雖然我能無得拜嚟到這個， Jadi mungkin dari Singapura itu nggak setiap kali datang ke sini. 但是我能落得拜有為當中邊嘅家庭祈禱，係咪？ Amen. Tapi mereka dari Singapura itu sering berdoa untuk gereja yang di Tanjung Pinang. 我能希望得拜來嘅時候， Jadi mereka juga berharap di saat mereka datang, 睇到你能這弟兄姊妹有這是個傳福音。 mereka juga berharap kita ada kesatuan hati untuk menginjil. 佢這個係空嘅講你做個乜乜？ Jadi untuk kursi yang masih kosong itu terpenuhi dengan jiwa. 所以咱來睇頭一個同心合意。那愛做你們同心合意呢？ Kita melihat poin pertama dalam satu kesepakatan. 那同心合意就是愛每一個咱嘅力量。 Itu adalah mau kekuatan semua orang. 什麼叫同心？ Apa yang dikatakan kesepakatan? 就是咱全部都主來分同工。 Itu adalah rekan sekerja di dalam Tuhan. 那彼此同工有時真係艱苦。 Karena kesepakatan itu kadang-kadang sangat rumit juga. 有時咱有意見違合， Karena mungkin di dalam sana ada perbedaan pendapat. 但是咱就愛學習去順服咱嘅上帝。 Tapi kita harus melayani di dalam kebenaran. 咱就愛順服咱嘅牧師， Kita juga harus menuruti gembala kita. 咱就愛順服咱嘅領袖。 Kita juga harus menuruti pimpinan 所以到 kerohanian. 到這個，他是安娜就是咱嘅牧師， Jadi di sini Ibu Ana adalah ibu gembala kita. 所以咱就愛順服嘅帶領。 Jadi kita harus menuruti咱就愛甲他是安娜做去傳福音。 Jadi kita harus sama-sama dengan ibu gembala pergi menginjil. 有機會有時間就該做牧出去， Di saat kita mempunyai waktu maka kita bersama-sama dia menginjil. 這就是叫做同心。 Ini adalah dikatakan kesepakatan. 所以
咱看到比的教会的底下真的就是安尼担心。 Ya, kita melihat dalam jemaat Filipi itu mereka begitulah sepakat. 但是若是一个无爱的教会吼，这个福音就无变丰盛。 Jadi kalau di dalam satu gereja yang enggak ada kasih, maka gereja ini, maka Injil ini enggak bisa tersebar. 所以保罗呢，伊就对这哥林多教会吼，真正灰心，真正伤心。 Jadi Paulus terhadap jemaat Korintus itu dia sangat sedih. 因为相比起来呢，哥林多教会呢是一个无爱心的教会。 Karena kalau dibandingkan jemaat Filipi sama Korintus itu, jemaat Korintus itu mereka enggak mempunyai hati kesepakatan. 咱来看保罗改神来看哥林多教会做的乜嘢？ Kita lihat surat Paulus kepada Korintus berkata gimana? 我先来读头先第30年，当然學者有變翻譯頭先第30。保羅話：咱若是有變大，忘咱嘅方言吼，甲天使嘅話語，但是咱無愛，就是叫咱拍落卡過安尼。咱若是有先知講道嘅能力，但是咱有變明白所有嘅奧秘、各樣嘅知識，咱有傳播嘅信息。 咱有变叫山走，山就走，但是咱无这个爱心，咱就是理解呢。咱若是有变去救济贫穷无类的咱有变社区叫人焚烧，但是咱无这个爱心，对咱有什么益处？意思就是咱是理解落去，但是咱无愛心，又得到什麼益處呢？ingat saya. 1 Korintus pasal 13 ayat 1 sampai ayat ketiga dulu ya. Sekalipun aku dapat berkata-kata dengan semua bahasa manusia dan bahasa malaikat, tetapi jika aku tidak mempunyai kasih, aku sama dengan gong yang berkumandang dan canang yang gemerlincing. Sekalipun aku mempunyai karunia untuk bernubuat dan aku mengetahui segala rahasia dan memiliki seluruh pengetahuan, dan sekalipun aku memiliki iman yang sempurna untuk memindahkan gunung, tetapi jika aku tidak mempunyai kasih, aku sama sekali tidak berguna. Dan sekalipun aku membagi-bagikan segala sesuatu yang ada padaku, bahkan menyerahkan tubuhku untuk dibakar, tetapi jika aku tidak mempunyai kasih, sedikit pun tidak ada faedahnya bagiku. Saya来看保羅伊陣來教示即個哥林多教會嘅底下嘅伊那對事實伊那，愛是幸福嘅前來，又有恩慈，愛是為着錯無嫉妒嘅，愛是無家己自誇，話都真好人嘅，無爭狂嘅，無做害羞嘅代志，無求家己得益處，無安尼過嘅法律，無安尼過嘅受氣，無計算咱嘅無歡喜不義，只歡喜真理。凡是包容，凡是相信，凡是盼望，凡是忍耐，愛是幸福之事。 Yang keempat, di mana Paulus mengajar kepada jemaat Korintus. Paulus berkata begini, kasih itu sabar, kasih itu murah hati, ia tidak cemburu, ia tidak memegahkan diri dan tidak sombong. Ia tidak melakukan yang tidak sopan dan tidak mencari keuntungan diri sendiri. Ia tidak pemarah dan tidak menyimpan kesalahan orang lain. Ia tidak bersukacita karena ketidakadilan, tetapi ia bersukacita karena kebenaran. Ia menutupi segala sesuatu, percaya segala sesuatu, mengharapkan segala sesuatu, sabar menanggung segala sesuatu. Kasih tidak berusaha, nubuat akan berakhir, bahasa roh akan berhenti, pengetahuan akan lenyap. Amen. 所以各位弟兄姊妹，咱若是愛得到家庭有幸福嘅這個福音呢，咱就愛彼此相愛。 Jadi saudara-saudara, kalau kita mau mendapatkan pemberitaan Injil yang menjadi berkat kita, kita harus saling mengasihi. 所以第二點，咱來看，保
Kalau tangan gaya info, Singwang Kuning, partnership in gospel. Jadi poin kedua adalah hubungan dalam Injil. Nah, jika kau ingin mesti tahu, kinjik, upik jinan jan, jangan lain. Injil ini bukan cuma di saat-saat tertentu. Kayak ini adalah hari spesial kita baru mengundang orang, bukan begitu. 你若有注意，我逐摆家庭有一个真正特别的日子吼，哇，有真侪人，是讲，新加坡的家庭嘛， Jadi kita nggak boleh punya pemikiran atau kita melihat gereja itu kadang-kadang ada hari-hari tertentu, wah gereja itu penuh dengan jiwa. 哇，你就看到这个做到毛毛死都无够位， Kita melihat wah di sini itu kursi-kursinya penuh. Kadang-kadang nggak cukup tempat duduk. 你等这个节目过了吼， Tapi acara ini kalau sudah lewat, 你 extra 本来可是白鸟人的， jadi minggu yang akan datang kita datang cuma itu juga. 你做人走个地个， Jadi orang-orang yang di saat ada acara itu kemana? 所以各位兄弟们， Jadi saudara-saudara, 咱传福音， kita menginjil 你是个特别的日子， bukan cuma di hari spesial, 这是鼓励人的家庭。 bukan cuma di hari spesial kita baru memanggil orang untuk datang ke gereja. 传福音是第一个点下， Menginjil itu adalah setiap waktu, 第一个地方， setiap tempat. 你到做工的地方。 Biarpun kita di tempat kerja 你一明早去跑步的时， atau kita olahraga di pagi hari 你去公园行行的时， atau kita berjalan-jalan di taman 你去咖啡店食的时，去啉咖啡的时， atau kita duduk di kedai kopi saat kita ngopi, 卖使给人传福音。 kita juga boleh menginjil mereka. 所以咱来推一个我家己的见证。 Jadi saat ini kita melihat kesaksian dari pastor. 所以我逐不时哦，一明早吼有时间，我就带我的太太去散步。 Jadi setiap pagi kalau dia punya waktu dia bersama istrinya pergi jalan pagi. 所以旧年圣灵就充满我， Tahun lalu Roh Kudus penuhi pastor. 所以我就讲，我带我的母，然后带我的太太，那卖散步呢？ Dia berkata kepada istrinya, kita jangan cuma jalan santai aja, 那来给人传福音。 kita juga menginjil. 有时咱去跑步了吼，咱去跑步啊，还是去啉咖啡，你点到街站的别人的对吼。 Kita keluar jalan-jalan atau duduk di kedai kopi, kita pasti banyak sedikit kita mengenal orang yang baru. 人无开嘴，咱会使先开嘴。 Orang kalau belum bertegur dengan kita, kita boleh tegur duluan. 比如咱我来啉咖啡， Umpama kita ngopi di kedai kopi, 我真久无看到阿伯， dia lama udah nggak bertemu dengan saya. Ini umpama. 看我家己开嘴，我真久无看到人吼， Jadi kita bisa tegur, wah saya lama nggak bertemu. 咱就开始给传福音。 Ya, disitulah mulai kita menginjil. 所以，即种咱拢用是我唔捌的， Jadi di dalam gambar itu orang-orang itu awalnya pastor nggak kenal. 所以逐摆去跑步的时， Jadi di saat jalan santai, 给人打招呼，给人打招呼。 sapa kepada mereka. 所以看到有两个圆框的吼， Jadi lihat yang ada ditandai lingkar merah itu. 这个是安哥做我家来去个卖 T 恤的，卖纸巾的。 Jadi bapak ini adalah tetangga pastor yang menjual tisu. 我给传福音， Jadi pastor menginjil dia. 即摆叫来家庭， Dan suatu saat pastor suruh dia datang ke gereja. 伊到家庭信主了，阿妹。 Di gereja dia terima Yesus sebagai Juru Selamat. Amin. 另外一隻安哥吼是到我家來信主，我家來。 Jadi satu lagi bapak adalah di rumah pastor terima Yesus. 第二月我家來嘅廁所吼，係兩萬腳踏。 Bulan lalu pas rumah pastor punya WC itu tersumbat. 伊來裝修，我家兩萬。 Nah, jadi dia datang servis itu toiletnya, perbaiki toiletnya. 伊推到我家門，我家大門啊， Jadi dia nampak pintu utama yang di rumah pastor. 有一個雜誌嘅， Dia lihat ada salib di situ.
你问我， Bapak ini bertanya, 你是基督徒啊？ kamu orang Kristen? 我跟他说是牧师， Pastor jawab, saya adalah pastor. 我就给他祈祷， Jadi pastor berdoa untuk bapak ini. 你祷告来接受耶稣，阿门。 Jadi pas doa ini cuma pastor dia menerima Yesus sebagai juru 所以 selamat. 听见咪无路都同你讲，那些给人传福音。 Jadi saudara-saudara biarpun kita di mana saja kita boleh menginjil. 另外，一般的小人都推我嘅，我嘅後生嘅青少年做拍球， Jadi ada lagi yang sebelah kanan sini ada gambar ini adalah anak-anak muda yang bersama-sama main bola. 對面嗰推住我係嚟樓嘅籃球場，哇！特別會弄驚拍球， Bulan yang lalu pastor melihat di bawah rumah taman ada lapangan basket. Di situ ada anak-anak muda yang main di situ. 我就計家見啦。 Jadi pastor bilang kepada mereka, 咱國大嘅從福音佢老啦，佢大啦，咱唔係從福音佢弄驚，佢青少年。 kita menginjil bukan cuma untuk orang tua, untuk dewasa, tetapi juga orang muda dan untuk anak-anak. 佢哋係家邊有青少年起來， Kita dalam gereja itu harus generasi penerus adalah anak-anak itu. 佢哋係家邊有新的一代。 Kita harus ada penerus. 所以我就免費定教我去背呢啲籃球。 Jadi pastor beli satu bola basket itu. 我就給人做打籃球， Jadi pastor main bersama mereka, 邀請他們來教堂。 mengundang mereka datang ke gereja. 因為從福音是上帝佢能夠命令， Karena menginjil itu adalah perintah dari Allah. 馬可福音對雜章對雜五雜安尼放大，你能愛往普遍去傳福音去往命。 Markus 16 ayat 15. Lalu ia berkata kepada mereka, pergilah ke seluruh dunia, beritakanlah Injil kepada segala makhluk. 所以叫佢哋能夠明白傳福音，唔是多加燈嘅。 Jadi kita harus mengerti menginjil itu bukan cuma di dalam gereja. 做主者做做緊嘅地方，做辦公室來使嘅人傳福音。 Mungkin di sekolahan, di tempat kerja, atau di kantor, semua tempat boleh kita menginjil. 有一擺我到一間咖啡店， Suatu saat pastor berada di satu kedai kopi. 我啉咖啡嘅時， Di saat ngopi, 有一個 uncle 嘛啉咖啡， di saat itu ada bapak satu lagi itu juga lagi ngopi. 佢嘅朋友鬧話真大聲， Dia ngobrol sama temannya sangat kuat. 伊嘅程度嘛我計做唔咗嘅， Lagi telepon suaranya sangat kuat. Meja itu dia cuma berdua saja. 佢嘅朋友講：哎呀，我嘅身體不好啦，我嘅報告不好。 Jadi di dalam telepon dia ngomong sama kawannya, kesehatan saya kurang baik. 你但係人為我就問伊 Dia tutup handphone, pastor bertanya kepada bapak ini, ：uncle，你身體不好啊？你健康唔好？ Bapak, apakah tubuhmu kurang sehat? 我咩話啦？我你聽我答話啊？ Bapak ini bertanya kembali, wah kamu mencuri mendengar saya bicara. 我想你剛剛嘅大聲，你真係聽到啦。 Pastor bilang, kamu ngomongnya keras itu siapapun dengar lah. 你做哪？你做什麼？ Mungkin dengan emosi bapak ini bertanya, jadi kamu mau apa? Mau apa? 我就答：哦，我是基督徒，我為你祈禱。 Pastor bilang, enggak, saya cuma mau berdoa buat kamu. 哇！伊就碎碎聲，哦，會使。 Dia suaranya pun jadi kecil, dia bilang, boleh. 所以點解咪有時候咱個人傳福音，佢人咩？佢要驚。 Jadi saudara-saudara mungkin kadang di saat kita menginjil kita sering dimarahin orang, itu nggak apa-apa. 佢人咩？佢聽會，佢會。 Kita kena marah, Boleh, itu mau? nggak sakit ya? Enggak ya. 耶穌傳福音，定到十字架會聽嘅。 Tapi Tuhan kita Yesus Kristus dia menginjil kepada kita. Ini cuma Dia ikut itu yang disalib di namanya dia, kayu salib. Meh, Sakit. Masa kita cuma dimarah aja, apakah bisa sakit? 伊又無定你無拍咯， Dia tidak memukul atau memaku situ. 所以點解咪？ Jadi
Jadi saudara-saudara, 咱就爱担心下伊传福音，阿妹。 kita harus sepakat sehati menginjil. Amin. 所以咱就能回来啊， Jadi saudara-saudara nanti pulang ke rumah 有机会啊， ada kesempatan 才能传福音。 kita harus menginjil. 今日这个应该有50个人， Jadi kira-kira hari ini yang hadir ada 50 orang. 一届传一届， Kalau satu menginjil satu. 拍散啊，一个礼拜就100届， Jadi minggu yang akan datang sudah 100 orang. 一个礼拜彻底我叫你传过一届尔。 Dalam satu minggu itu 7 hari permintaan pastor cuma suruh kita menginjil satu orang kayak bisnisnya. 你使传过来囝，那个朋友、那个同事，到职在读书个，使传过来个学生。 Mungkin kita bisa menginjil kepada anak kita, saudara kita, atau orang-orang yang masih dalam sekolah, bisa teman-teman sekolah atau di tempat kerja. OK，时間嘅關係，咱慢慢嚟分第三點。 Karena waktu kita lihat poin ketiga, 咱告訴奉主嘅心，咱就愛彼此相信、珍惜，咱就愛互相嘅接納，這就是最大嘅福報。 poin ketiga adalah saling menghargai dan menerima dalam pelayanan. Ini adalah berkat dan besar. 聽者們，你若是傳着人來接納，你嘛俾接納別人嘛，對。 Saudara-saudara, kalau kita mau orang lain menerima kita, kita juga harus menerima orang lain, betul tak? 所以咱嚟睇羅馬書第15章第9到第7節，保羅有做咩答呢？ Jadi kita lihat surat Roma pasal 15 sampai 1 sampai 7, Paulus berkata demikian. 保羅話：咱堅固嘅人啊，就是咱有健康嘅人吼，應該去等待不堅固嘅人嘅軟弱，不求家己嘅歡喜。咱每一個人吼，都愛叫咱嘅厝邊歡喜，可以能得到益處，建立德行。因為基督也無求家己嘅益處，咱嘅耶穌基督無求家己嘅益處咧。聖經嚟講到吼，命裏間吼會。 伊cái mẹ伊嘅人吼落到伊嘅身段，到頂拜嘅聖經嚟講有代表，所以我用這個物件嚟教導你啦，社會佢啦，叫你啦，因為聖經嚟講大概，咱有變到這個聖經嚟講學習，真來甲安慰有意嘛，對冇錯，當時這個是可以讓真來安慰嘅心，叫人彼此同心，咱就愛學習嘅。 那就要效法耶穌基督，他有忍耐的，那就要一心一口來榮耀那個神，到耶穌基督那個白來歸。所以，那就要彼此呢接納，如同耶穌基督接納我們一樣。阿門。Ayat ke-1, kita yang kuat wajib menanggung kelemahan orang yang tidak kuat, dan jangan kita mencari kesenangan kita sendiri. Setiap orang di antara kita harus mencari kesenangan sesama. Kita demi kebaikannya untuk membangunnya. Karena Kristus juga tidak mencari kesenangannya sendiri, tetapi seperti ada tertulis kata-kata cercaan mereka, yang mencerca engkau telah mengenai aku. Sebab segala sesuatu yang ditulis dahulu telah ditulis untuk menjadi pelajaran bagi kita, supaya kita teguh berpegang pada pengharapan oleh ketekunan dan penghiburan dari kitab suci. Semoga Allah yang adalah sumber ketekunan dan penghiburan mengaruniakan kerukunan kepada kamu sesuai dengan kehendak Kristus Yesus, sehingga dengan satu hati dan satu suara kamu memuliakan Allah dan Bapa Tuhan kita Yesus Kristus. Sebab itu terimalah satu akan yang lain, sama seperti Kristus juga telah menerima kita untuk kemuliaan Allah. Amin. Amin. 所以弟兄們，咱禱告都也好，保護靠也好，保護人彼此健康，保護人彼此軟弱。 Jadi saudara-saudara, biarpun kita dalam gereja atau di luar kehidupan, pasti ada orang yang lebih sehat daripada kita atau lebih lemah daripada kita. 禱告跟咱嘅侍奉也有未相相嘅侍奉。 Jadi di dalam pelayanan di dalam gereja juga ada berbeda-beda pelayanan. 有帶領敬拜，有爬山啊，有我人到這個正道街，有到後尾放電腦啊。 Ya.
Ada pelayanan mungkin WL, ada yang membawa firman Tuhan, ada juga yang menyalakan operator. 所以卖团听的家己， Jadi kita jangan merendahkan diri sendiri, 就是老人啊， apalagi orang tua. 卖团的人是听到老人以为咱啊，哎呀老了啦，十八无代志做，无闲了啦。 Dan jangan punya pemikiran, wah saya tinggal di panti, saya sudah tua, udah nggak berguna lagi. 我係對這窮地家真偉大， Pastor hari ini mau berbicara kepada saudara-saudara aku ini. 上帝愛人啊， Allah Bapa mengasihi kalian semua. 你若是到老人院有機會，哦，教人祈禱，嘛是一個侍奉。 Biarpun di panti belajar untuk berdoa untuk gereja, ini juga adalah satu pelayanan. 相信看到咱是咱嘅心是，咱有着厲害着強，阿門。 Kalau kita melihat kesungguhan hati kita, bukan sehebat apa kita. 所以咱今日來學做你們個家庭互相的相愛。 Jadi hari ini kita belajar gimana di dalam gereja untuk saling mengasihi. 所以我就寫出了四個互相相愛的那個愛的表達言語。 Jadi ada 4 poin adalah untuk menyatakan kasih itu. 因為時間嘅機會，我學嘅讀夠隆重，我冇特別重點啊。所以到底咱嚟教家庭咱就要有愛中的對待彼此，跟彼此說我愛你。 Jadi karena waktu nggak bisa dibaca semua, jadi cuma poin-poinnya aja. Satu, menerima dalam kasih atau saling menyatakan kasih itu satu sama yang lain. 那這個愛是口說無憑啊， Kasih ini bukan cuma sekedar ngomong saja. 咱就要真係去愛別人， Kita gimana tindakan kasih itu? 接納佢，接納他。 Oh, kita menerima dia. 等於回報你夢嘅是愛有耐心㗎。 Di saat mereka atau dia nggak bisa dalam sesuatu, dia bertanya kepada kita. Kita harus sabar untuk melayaninya. 對此，咱就要肯定對方。 Kita harus 那肯定就是掛名對方。 kita harus memastikan dia. 肯定對方真重要。 Kita memastikan itu sangat penting. 咱就不是看到敬拜團隊效果真好。 Kita seringkali melihat tim antar ini dalam pelayanan sangat bagus. 話咱拍手， Wah, kita beri tepuk tangan. 咱保羅嘅， Kita juga puji mereka. 但是咱唔記得， Tapi kita jangan lupa. 後尾嘅地， Kita juga jangan lupa yang menyalakan operator itu. 個蒙許求係姐妹， Kita juga jangan lupa asal yang penerimaan tamu itu. 那是幫人做帶叫人入嚟， Kalau nggak ada penerima tamu dan sambut tamu, suruh tamu itu masuk. 冇人家己加入嚟， Mungkin tamu sampai situ dia nggak berani masuk ke dalam. 冇人到尾幫人幫影響， Kalau nggak Ini ada orang bosnya. yang hidupin operator, mungkin ada sebagian orang nggak tahu nyanyiannya. 所以咱咪特不先看到，人前面計咱是做我大概人情唔記得後尾嘅。 Jadi kita jangan cuma melihat apa yang kita terlihat di muka saja, tetapi kita juga ingat pelayanan yang di belakang itu. 所以我家己有一個習慣 Jadi pastor juga ada satu kebiasaan. 我特別去教會， Biasa dia sampai ke gereja. 我特別上去後尾， Dia suka ke belakang dulu. 俾人感謝。 Dia berterima kasih kepada yang melayani di belakang. 俾人耶穌愛你，阿婆。 Dia bilang, Yesus mengasihi engkau, Apo. 耶穌愛你，阿珍。 Yesus juga mengasihi engkau, Apo. 嗱，因為你能到頭後尾釋放冇能力在， Karena mereka melayani di belakang, orang kebanyakan nggak tahu. 所以點解為？ Jadi saudara-saudara, 係佢哋拜開始， mulai dari minggu selanjutnya, 咱嚟教教跟頭先落點彼此相愛，肯定對方。 jadi kita saling mengasihi, saling memastikan. 對上，咱就要珍惜別人，珍惜partner。 Kita harus menerima menghargai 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 orang lain.
感谢阿宝帮我翻译，爱的言语。所以那个爱珍惜别人， Kita harus menghargai orang lain. 那怎么珍惜别人呢？ Kita gimana menghargai orang lain? 比如今天你给表做给弟兄，是这样。 Umpama kita duduk di sebelahan, Sekarang ada botol ini. kalau minggu selanjutnya kita nggak terasa orang ini hadir. 我现在在这哎呀，botol itu iu lai tu lai lo, ko lai tu ko lai. Kadang-kadang kita punya perasaan, ya kalau sudah datang ya datang, nggak datang juga nggak apa-apa. 那是有时间， Tapi kalau kita mempunyai waktu, 看点会 kita boleh telepon dia 探访你。 atau kita mengunjungi dia. 我们这里店里摆过来， Kenapa kamu minggu yang lalu nggak datang ke gereja? 可能有代志， Kemungkinan dia ada masalah. 或者一个电话， Cuman telepon gitu saja 你一个探访， atau kunjungan, 感动嘅你， dia tergerak hati. 哇，往来家跟安尼珍惜我， Oh, rupanya gereja itu begitu menghargai saya. 所以你就不等了。 Jadi dia akan minggu yang akan datang dia akan datang lagi ke gereja. 感谢我老主， Kita terima kasih kepada Tuhan. tadi Pastor Anna Semalam Ibu Gembala 带我去这个姐妹弟兄的东西，对吗？去来来也安平静来， Oh 你 itu 再 ya. 加起来的。 Oh itu sih. Amen. Semalam Ibu Gembala bawa pastor ke rumah ibunya Yani. Jadi terima kasih hari ini suaminya juga datang ke gereja. Kita tepuk tangan untuk welcome buat saya. 这是对吗？我到新加坡， Jumat minggu yang lalu pastor di Singapura 探访个老人， dia mengunjungi seorang tua 今日明仔， tadi pagi. 一堆我人在新加坡的弟兄姐妹，去新加坡的教堂，阿门。 Dia pergi ke gereja yang di Singapura. 所以第二天呢， Jadi saudara-saudara, 爱要有行动， kasih itu harus nyata atau kasih itu harus bergerak. 珍惜要有行动， Menghargai itu juga harus nyata. 不要说说而已。 Jangan cuma sekedar ngomong saja. 所以当我等去到新加坡， Nanti pas balik ke Singapura, 我嘛是需要你人记得我，甲我祈祷。 jadi pastor nggak perlu kita ingat sama dia, kita berdoa buat dia. 好，所以我们的弟兄， Yang pertama adalah saudara kita. 我来安尼做拜托， Pastor udah banyak kali datang ke Tina. 一旦伊对我没有印象， Malaysia. 他说他对我没有印象。 Oh. Jadi Pak Acia bilang sama pastor enggak kenal sangat, enggak akrab sangat. 所以当然爱对我有印象，要对我印象，Jadi pastor bilang kalau lain kali pastor datang harus lebih akrab atau lebih kenal sama pastor ini. 点点我嘛爱对你们这个大概那有印象。 Nah, jadi pastor bilang kita lebih akrab dengan kita. 所以最后咱来看，这以后所书第4章第3节。 Kita selanjutnya lihat Efesus pasal keempat ayat ketiga. 那叫领和平，彼此联络，就是因和平彼此联络。那该接力保守心灵会那个合二为一的心。 Dan berusahalah memelihara kesatuan roh oleh ikatan damai sejahtera. 約翰福音第13章第35節，耶穌安尼放大：你們若是彼此互相愛嘅心，正經就因此經百日來就是我該蒙道了。 Yohanes 13 ayat 35. Tuhan Yesus berkata demikian. Dengan demikian semua orang yang tahu bahwa kamu adalah murid-muridku, yaitu jikalau kamu saling mengasihi. 所以第二節我們若是信主，咱無愛心，咱準備看到咱是信主嘅人呢。 Jadi saudara-saudara, kalau kita orang Kristen, kita nggak hidup di dalam kasih. Gimana orang lain melihat kasih itu? 所以頭先我分享伊個三個重點是真重要嘅。 Jadi tadi ada 3 poin itu 3 poin yang sangat penting. 所以對時間嘅關係，咱直頭跳去到總結。 Karena waktu kita lihat
kesimpulannya, 所以弟兄姐妹，咱人生最大嘅福分就是相助。 berkat terbesar dalam hidup adalah melayani Tuhan, saling memperlakukan dengan baik dan saling memaafkan dalam pelayanan. Ini adalah berkat terbesar. 所以相助就是咱要爱彼此饶恕， Kita harus saling mengampuni. 天父做另外饶恕人， Allah, gimana cara Allah mengampuni kita? 咱要爱彼此饶恕别人， Ya kita juga dengan cara itu mengampuni orang lain. 咱要爱到侍奉主的时当心合意，幸福福音。 Kita harus bekerja sama dalam pelayanan untuk memajukan Injil adalah berkat terbesar. Menghidupi kesaksian pribadi kita dan jadilah orang yang berdampak. 咱要活出咱的见证， Menghidupi kesaksian kita, 咱要影响周围的人。 kita harus menjadi orang yang berdampak. 对三，咱到侍奉主的时，咱要彼此珍惜， Kita harus saling menghargai 互相接纳。 dan saling menerima. 咱要比像别人比咱家己强壮。 Kita melihat orang lain lebih mampu daripada kita. 追求合一的心，追求合一的心。 Kita harus mengejar sepakat hati yang sehati. 阿门，阿门，阿门。所以咱这种请咱来敬拜团队，敬拜团队来准备这条歌。听在为咱准备的时，咱就扶起来。咱求主的圣灵来充满。 是的，主，我们感谢你。主啊，感谢你，阿萨那，阿萨那。主啊，感谢。 Tuhan kami berterima kasih. 下灵的来充满。 Roh Kudus menjamah setiap kami. 主你可能每一个侍奉的人有这个福气。 Tuhan kau memberikan setiap kami yang melayani Engkau, memberi kesehatan. 所以今天明早， Hari ini pagi ini Tuhan, 头一个呼召， di ibadah yang pertama, 有人到这个后背圣耶稣讲， apakah ada yang pertama kali hadir yang belum menerima Yesus? 可能你来过，但比你后背圣耶稣。 Mungkin kita di antara kita ada yang hadir di tempat ini, tapi belum pernah menerima Tuhan Yesus. 有无？ Apakah ada? 那会有这个机会来圣耶稣。无吼 ，OK， 侬就是较艰难，有一个呼召， Dan pelayanan kedua, 等敬拜团队带领让敲这条圣灵充满百姓。 pada saat pelayan altar menyanyikan lagu Sening, Roh Kudus jamah, 我请咱家有侍奉嘅团队拢出， saya mengundang semua pelayan Tuhan boleh maju ke depan. 咱对圣灵来充满咱的心， Kita berdoa meminta Roh Kudus menjamah hati kita, 会咱嘅侍奉做一种开始。 agar pelayanan kita semakin hari semakin berkualitas. 咱咪单单会拍沙咱呢个落座，咱就爱珍惜来到这个家庭家福福音起来。 Karena kita tidak bisa mengharapkan gembala agar pelayanan ini bisa bertumbuh menjadi besar. 所以咱请来敬拜团队来敲这个歌。 Oleh sebab itu mari dengan kasih Kristus saya mengundang para pelayan-pelayan Tuhan untuk maju ke depan. 有侍奉的弟兄姐妹，你们走出来。 Mari 每 semuanya 个 jalan, 每 semuanya. 个有侍奉的， Yang pelayanan, semua yang melayani, Boleh. baik Boleh. Tomboy, Boleh. sekolah minggu, asar, 阿舍手中家出来。没有，你们转过来看我们， ada di sini. 来背对台上。是的，圣灵来充满我们。全部领的， Well, 来，还有 semua yang 你， sudah melayani, 只要你有服侍的，来走进来一点，走进来。 maju, mari. 是的，我们来唱圣灵，圣灵。 Mari naikkan pujian. 圣灵，咱不要听来唱，咱求圣灵来充
Mari maju dulu. Next, mari. Mari maju ke depan. Haleluya. Itu masih anak sampai tuan tui. Cici, tak suka. Wakai pelaksanaan. Oh iya, kali nak. Saat ini saya akan berdoa bagi
主要所人感谢，今日这个信息教人啊，侍奉主的人是有福气的。主你帮助我人，咱种今仔的教堂会顶头教会，可咱每一个侍奉主的人是主爱主有福气。从今日开始，看我人对你的爱，对你的侍奉是越来越发自有热心的。祝你的火焰继续的来燃烧到我们的家庭每一个弟兄姊妹。我能相信，从今日开始，当你人每一个人去传福音的时，我能该灯塔该大家今仔如姊妹爱到福音兴旺了。主能感谢了，安尼看感恩乃是奉主耶稣基督的名。阿门。